ngati battery la phone yanu likumangotha moto chonsecho phone mwanu musimugwisa ntchito zinthu zokutha moto mwina mukumadabwa kuti ndi chikuononga moto ndi chani. Tatiye ndioneseni kuti zinthu ngati zimene zizi tingazigwire motani ende tingazidziwe motani ndikuzichosa ndi mosataya nthawi. Tatiye ndioneseni kuti matani. Ndi apa chomwe muyenera kuchita ndikupita ku settings, kenako musaka pamene alemba kuti battery, kenako tipangapo click. Tikafika uku tipangaso pa battery, kenako tiyang'ana apa palemba kuti battery usage ndi imaonesa ma application apa komano ikuonesa atatu. Ndi ukapita apa view details imaonesano ma application onse kuti application iyi imadya moto kwambiri mfoni mwako. Ndi ngati mwanga muikuonesa kuti TikTok ndi amene amapopa moto kwambiri mfoni mwangamo. Ndi umaona ma application onse komanso ukuku kumatithandizira kuti mwina mwake tione ma application amene mwina amaona zinthu zathu monga ngati ma spy apps okuti mwina amatha kumaona ma messages athu ndi zina zoterozo. Ncholinga chakuti aziba ma information mfoni mwathu ndi amaonekanso kufe kuti ma spy apps amadya moto kwambiri mfoni mwathu chifukwa kuti amaweka full time, chifukwa kuti amakhala kuti akutumiza ma information yathu kwa munthu amene anapanga zimene zozoyo ndi amadya moto kwambiri. Ndi mukaonako kuku application ya chilendo ndi bwino kuti mukayisake mukayipange uninstall chifukwa kuti imakhala kuti ikuba zinthu zathu endiso ikutithera moto. Ndiye pangani zimene zozo kuti mwina mwake muziseva moto wanu battery lanu lizilimba. Mukazapangatu izi zizakudziwitsani kuti chinthu chimene chikumadya moto mfoni mwanu ndi chani. Komano ngati izi sizathandiza ziwani kuti battery lanu lo ndikuti likufowoka. Chachikulu pezani lina. Ndiye ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tionanso video sati.